Nie uciekaj, Rocket. O nie, Łatwo z tobą. coś mówiłeś. 20 minut później. Kto cię pokonał i gdzie poszedł? Pokonał mnie Rocket i poszedł w lewo. Chodź tu, Rocket. Zaraz was przyjadę. Masz. Potrzebna wsparcie. Masz. Znowu mi uciekł. Chodźcie. Okej. Bo Imperium idzie. Chodź tu, Rocket. Odwrót. Dzięki ninja, nie ma za co. Chodźmy zbudować schronienie przed Imperium. Czas zakończyć budowę.